Bukra Jisu Kristo nang bai lam sogo jotno kaham tong bai na gahani hai kaitor jora ropi khaba जों boni kogno srung layana ge paidi jengna skang ang suriwana bugra kaitor no hambai ro nang hamjak ma sungno phunukha nang kalbari kroso thikya sungno piyoknani bagai sungno mutangnani bagai hani bai kaitor no hambai जों kusung kusung sini langma ongeibo nono ro bebag robai bo kaito जों nang je sini bagi klaimano जों subaya haibana kaito जोंनो subadi nini naitei जों tongmana bagi kaito tebo जोंनो nang nini kok srung thani bo subadi जोंनो bujinani phandodi gyan buddhi rodi nin thani jorano yaparo bugra jisu bai surisa amen ge tini padi ang sini sanane musung mane ingke kaitoni musung tei kaitoni musung mani temabu ba kaitoni musung mano जों tini srung layana ge padi Bible kholok layana Mathai chapter 7 verse 21 ni simi 23 jora ang pore wana Mathai chapter 7 verse 21 is me 23 jora ang pore wana ano subrai hnai ro borok bebak no kaitoni hawo habui manglak tamuke Chuknohani Aphani muchung tei tongnai rok simi se habui manana asalo borok kabang mano ano hai hnei hnana subrai nini mungei जों kaitoni kok saka nini mungbai जों matai hambya kabang mano ruklaika nini mungbai wanama sungsa samang kabang mano klaika ang apruke borokno hai hnei sawana ang norokno sisi siniya ani oroni thangdi jengtaro o elembane pore mane bising tei kaitor जोंनो hamari katal klaita amen जों नुबाय खाना जों नुगो ano subrai hnai joto chukno hawo habui maya ge ani temanai Chuknohani Aphani muchung tei tongnai rok simise chukno hawo habui manana ge oro जों nugo Chuknohani Aphani muchung tei si ge kabang mamno temanai juda buchiwei context naya ke tebo omni background no temani bagi u kok sajaka bono naya ke जों omno bul busi mana hani bagi joto जों kaha ke srai ke omno busi thai jisu samani tongo John chapter 3 verse 3 wo sai katal engyang ke kebo kaitoni hanugui maya nei jisu samani tongo John chapter 3 verse 3 ke oro जों nugo je kaitoni Aphani Chuknohani Aphani muchung tei tongnai simise chukno hawo habui manai ke omno nai ni ke जों sujake mane hai omoni mote ke जों wasok nai ke omo hai ni khlaio mungsase khlaini nangnai mungsase khlaike simise chukno hawo habui manai hani bagai kabangma borok omno hai ni sawo je Aphani muchung tei tongnai bose chukno hawo habui manai hani bagai borok omo haikene buchiwo hani bagai borok saktarei panjrawei samung khlaiei chukno hawo thangai manai hnai samung khlaibani borok saktare gete temanai religious tongo nai kabangma saktari samung khlaiya nai kaham ke saktarei tongoni nai temanule borok ni poito obai khlai ke simise chukno ha thangai manai ge orobu ukok no obai ke saw habano phiaba obono जों srai ke bujitai tomani bagai Jisu Kristo ukok no saka ge Aphani muchung tei tongnai omoni bottamabu ge जों bono tini wansok lainai kaitorni musung mani kaitorni nai mani kaitorni musung mani temabu जों kaha ke Aphani muchung mano जों siwani nangnai apa kaitoni muchung mano John chapter 6 verse 40 wo naikha ke tuma oro जों srai ke nugo kaitoni musung ma tuma baro जों nugo
어머는 카이토니 무쑥마 로하이니 자 어머는 카이토니 무쑥마니 जे borok sajlano nugui poito khlainai borok bo mol brum brum ni bagui mwthangjaknai bo tei komorlia mol brum brum ni langma mannai nei aro saw okay kaitoni muchungmani omono tomabo kaitoni muchungmani Jisu Kristo no siwui poito khlaio okay poito bahike pai jeng Roman chapter 10 verse 17 no nugo faith comes by hearing, hearing by the word of God. Kanama by se poito payo, kaitoni koktaino kanama by. Piaba, kabang ma borok, osung saro, hai hini sanai tongnai, sapainai, Jisu Kristo kipil pro, nini mengi kabang ma samang klaika, matai haya reklaika, haya no haroka, tei nini bumung tei kokpirka, kemasungsa samang no punuka soidam ni samang kalaika nei kabang ma borok omahaike sak no kungsugui sak no torjagui borok kaitoni beskang basanai ge borok omahaike no wansogu obok klaima bai angchuk no hawi manai hani bagui borok osungsaro podre put klaiwani samang klaiwani saktharui borok tongo of course ang omaya je Christian rok samang klaiya nang yahaya Piaba mwthangjakgani bagui mungsa samang khlaimeya mwthangjakgani bagui जों samang khlai mwthangjakmaya kaitoni kharyokma baisemise जों mwthangjagui mano ukoknose जों sithai ekabang borok omono sia hani bagui baksa sau sabat rakhokdipu suri ubas tongui suri dipu hakene mwthangjaknaipu sabat rakhokke mwthangjaknaipu ege tomonai tekaisa Maskama Yokmani ter pas over rakok dipu obo bai जों mwthangjagui maya bahike mwthangjak kaitoni kokthai baise okay bonono oro जों srai ke sitai bohai khlainai rokno bohai saktharui samang khlainai ni mwthangjak ni bagui samang khlainai rokno Jisu tumaisa verse 23 bo angna rokno sisi siniya angna rokno sisi siniya ani oroni kutulangdi thangdi niro samang haya khlaini ro ndok morke sogi ki khlai jangnai tama Jisu tamani bagai okoksa omo mane tamabe puila je borok bomani ogi asani mane sungsani bebak borok जों tamano puila skang ma problem no जों puila skang solve khlaitai sumsok ni bagui जों kaitor bai tongmaya kaitor bai kakha tei morke wo soknai ke usum sokno si जों puila skang solve khlaita sumsokni problem no ke ono sebab solve khaima kaitor simisi solve khaima जों bono solve khlaiyawi जों kaitorni bagui mungsa khlaimeya tamani male जों kthai thaiya nai tongnai borok botuma khlaimana o thaiya si nai tongkha o borok to ma samang khlaimana saine side je borok thaidu tui boni kaisana khlaiman mane kaisana bo mwthangjakhe simisi bo samangno khlaijangman ke boni puila skang jottoni si nangkuk mani je thaidu tui borok ni nangkuk mani hingkha bo thangani mwthangjagani phiyokjagani hingke जों jotono thaidu tui je borok thaiye si tongkha bu sithumjaknai ke morke o sok tui ingi tongkha o borok to ma khlaimanai bo mwthangjagoni nangranai bo suba jagani nangranai soba जोंनो suba ma जोंनो soba mwthangma kaitor subrai Jisu Krista hani bagai borok rok sungsani borok rok puila skang mwthangjagani nosi जों mas mwthangjagoni se nangranai soba mwthangma phiyoknaisa wngkha subrai Jisu Krista bono जों bobai mwthangjagyawi bobai जों tui khokjagyawi जों mungsa samang kaha khlaimeya ge samang nini bagui kaha ngi tongnai haibon kaitoni mokolo kaha ngmaya kaitoni bagui जों nung mungsa si khlaimeya nung kthai thaidu tui borok nung tuma khlaimanai kaitoni bagui mungsa khlaimeya ge puila skang borok rokni bagui khlaithai ge Jisu Kristo no yasak thai Jisu Kristo no
nugui poito khlaitai obosi puila sekan kaitor nayu kaitorni musungjak mani borok ni thani borok kemonai asai ketal engyakho borok haini borok kait ang kaitoni samang kaitongle ni wansu ang sakthari kaitongle ang mutangjak nai ni wansu piaba omo hai samang kaitong kese ang mutangjak nai ni borok wansu piaba obo hai ki obo kaitoni musung mani ya kabang ma soitan tuma khai kabang ma soitan borok no omo hai kene khlai dong kabang ma asai ketal engyang wino kaitoni samang kainai pu hai kainai pu kabang ma nugu hai pun borok gebui ke kaitoni samang no khaime ya asai ketal engjak simise kaitorni samang no khlaimano bagai oro sau thandi ani oro ni kutu lang di cengtaro phai जों bono tisa kutu go wansok lai na okok no kaito ni musung mani apa Chuknohani Aphani musungma temabu kaito ni musungma angka je borok sumsogo kelegjak sumsok ni bagai thite tei morkewo lamrojak borok no aroni yoktheng thangtheng langma matheng ni se kaito ni musung kai apa kaito Chuknohani kaito musung jago ge mutangjak mani yagolo Christian জীবন kaham ke tongthung bo musung kaito ni besak ngai Kristono rukthari kaham ke tongthung nei bo musung ma so apa kaito Chuknohani Apha ni musung mani puila sekan bebak borok no mutangjak thung gebui no siwi mutangjak thung ge kainei je mutangjak ya mane sungsani borok no mutangjak thung ni nayo muchungjago bo ge mutangjak rok no ge bo bon tomanai gothar ke tongthung te boni kok no khnawi tongthung te podre pod Christian জীবন kaham ke tongwi thangthung hnei bo muchungjak ge puila kaitor borok rok ni thani muchungjak ke u borok puila skang langma magrathung muthangjagrathung phiyokjakrathung obono se bo muchungjak John chapter 6 verse 38 ni chimi 40 jora ni pore ke nuknai phani kisi sa pore nyalesina John chapter 6 verse 38 ni chimi 40 jora pore nai tamni hunke ano rohor naini muchungtui samung khlainai huneise ang Chuknohani ongkhorui phaio ani muchungtui khlaina hnuia ano rohornai ano rumani a borokni bere khoroksano phano gmajak yawi paithakni salo ang borokno khoroksa krui tui muthangui tisathung hnui se bo muchungjago sajlano nugui poito khlainai rok muthangjak phlaithung hnui se apha muchungjago hake paithakni salo ang borokno muthangui tisanai ge oro apha muchungjak mani tuma ta Jisu Kristo sawo ang Aphani ano rohornai ni muchungtui muchungmano khlainani bagi se phaio ge ano rohornai ni muchungmani tamabu oro sawo English o this is the will of God him who sent me that everyone who sees the Son and believes in him may have everlasting life almost se Chuknohani Aphani muchungmani ano poito ano nugui mane sajlano nugui poito khlainai ro mutangjak phlaithung hnui se apha muchungjago English ke sawo omo se apha ne muchungjak mani tuma sajlano nugui poito khlai mutangjak thung omo se apha ne muchungjak ge puila sekam borok rokno apha ne muchungjak mani ka mutangjagra thung mutangjagra mane pore se bo ani bagi samang khlaima khaba tabo kaitor nayu u borok no ani bagi samang khlaithung kaitor ni muchung mani ingkha sum jakthung kaitor ni muchung mani ingkha borok rok asai ketal engthung borok rok muthangjagra thung tamanole mutangjak ke se bo chukno hasoknai asai ketal engkhe se chukno hasoknai ingya ke bo borok soknai morkewo asai ketal mutangjak mani phiyokjak mani obo mane chung chukno ha soknai ge borok rokno bo
poito khlai jisu thüimani bo mothangjak bo thangi ba samano poito khlai mothangjak thung ni bagai borok rok puilaskan asai ketal ngani nangrau boni porise kaitoni samung no khlai mano omon jongmaningka borok no bumani ogni asai mani yagulo mothangjak thung di asai ketal yanke o mothangjak yanke o borok kaitoni musungmano khlaiya kaitoni musungman tamabu mothangjak thung asai ketal angthung ge asai ketal mano botor jagli yamangana kaitoni musungmano bok sia boni kaitoni musungmano bok khlaimeya ge mothangjak yawi nang podre pod samung khlaiwani pan saktar ka pastor phanu hnei ngi tongkha thuyani phanu hnei goseu mano omok phanu ung tong mano haipana asai ketal ingyake kaitoni musuk mano khlaiya ge kaitoni musuk mano khlaiya ke bo mothangjak ya ge tekaisa tabo kaitoni musuk mani je boni bwsa je asai ketal ungjak je kubui mothangjak borokni thani kaito chuknohani aphani musungmani tamabu ongkha जों kaito no swrungoi jisu christ no swrungoi जों bohai gothar ungmani boni boni bo tmanai bono जों siwani nangnai bohai ke जों ma tongnai Ephesians chapter 5 Ephesians no tongo Ephesians chapter 5 verse 16 and 17 ang poriwano Ephesians chapter 5 verse 16 by 17 kang porinai lama mankha hunke taya kardi tamni hunke omo ungkha mol hamya butwa ta ungdi tamuke kaito norok no tamo khlaina nai abono sina nai de kaito norok no tamo khlaina nai abono sina nai de understand what the will of the lord is kaito ni musungma tamabu bono sina nai de omongkha mol hanya ngeseng naituk thai boros man bible man asai ketal ungjagro kaitoni musung mano boros man mothao mano girjao mano fellowship mano ge जों kaitoni musung ma जों romans ni bijabo जों nugu chapter 12 tin ni chimi 17 jora porina ke जों nugu aro kaitoni musung mani tamabo aro kaitoni musung boni busarok ba asai ketal ungjak kubui mothangjak rokno bo boni musungma tamabu borongni thani o aini saw kungta sukdi koinine ungdi te omai saw kaham khlai mane ka hamyaro naisledi kaham no jakdi te hamjak mani saka simiya samung bai hamjak di te kaisa bai kaisa chubalai di angke nini je satok tekto ungpro surima baike basadi omaike kabang nirok oro list nani nirok pori ni mana ang porelia kolok ba Roman chapter 12 verse 3 ni simi 17 jora obono kaito kubui mothangjak kubui Christian rok ni thani kaito musungjago ang pila saka borok joto borok ni bagui kaito pilas kang mothangjak ra thung hnai nayo mothangjak nai rok ni thani omong nayo nirok pori ni mana ke kaitoni kaitoni muchungmani je mothangjaka je asai ketal ungkha borokno mothani bisingtui moni kokthani bisingtui torui loknani torui lokthung ne musukjago torui logui bono boni samung khlaimani bagi emne जों asai bahaina borok munisio asai kha logo samung khlaimeya bo samung khlaimani bagi tornani nango omahaina kaito जोंनो पिलास kang asai ketal ungmani yagoro torgra thung logra thung tomani bagai torkang ke bo ani bagai ano seba khlaimanai jat boni service ano romanai jat ge जों torani nangnai kaitono seba khlaimani nangnai जों kaisa bai kaisa
chuba layoni nangnai kaisa bai kaisa hamjak laidani nangnai omo haike chung aro Roman chapter 12 lo chungno dage mani tongo omono kaitor Christian rokni thani bo naimung ba boni muchungmani chungno nayo Roman chapter 6 verse 6 o sawo ortomaisa kaham hunjakna bagui nokphang nai tongphuru simi omo haita ngdi tamoke Kristoni seleng ngma tui kaitor naima tui kha rowi samang tangdi ge bui bai nukjakoni simi buskango simi samang takhaidi mane eye service bui nukjak pro kaisa nukpro bui nai tongpro kaisana जों Christian rok omo haing thaiya haine जों kaitor ni musung mani omo ge जों kaitor no mamoni pore chini bagui liya kaitor ni bagui जों chini langmano tongthung nei kaitor musung jago First Peter chapter 4 verse 1 to pore nei nuknai oro जों nugo जों tei chini bagui chini langmano chini bahan bethini bagui जों tongthai krikya piaba kaitor ni musung tise जों tongthai जों kaitor phiok mani engkha जों boni bagui tongmani bagui boni bagui samang khlaimanani bagui boni ha phuar manani bagui ani bagui जों tei chini langmano chini bagui liya chini bahan bethini bagui liya kaitor ni bagui se जों tongthai thangthai 2 Corinthians chapter 5 verse 15 2 Corinthians chapter 5 verse 15 thangui tongnai rok borok sak ni bagui tongyawi borok ni bagui thuyei muthangui tisajaknai bini bagui se tongna tui khe bo bebhag borok ni bagui thuikya kaitor tmani bagui Kristo tmani bagui thuikya जों bo haike boni bagui khlaiyoni bagui bo जोंनो muthangkha ani bagui जों tei chini bagui tongthai krikya जों chini bagui thuyei thangui ba sanaini bagui se जों chini langma no kaitor जों kaitor ni bagui ba boni hani bagui tongkhake bo khushi boni kha tongthokjago tei kaitor chungno muchukjago boni kokthaino sungsar ganangui pirthung fola kamajak rok teibo phiokjakthung je muthangjakya khororo muthangjakthung ge जों kok pirnani nango kaitor chungno muchukjago kok no mane boni kothoma kaham no pirthung ge abo simiya जों kothoma kaham pirthani chini Kristoni taku buku rok bai hamjak laioi kha baksa khuk baksa ke tongthung nei kaitor muchungjago chapter 18 verse 6 otmaisa othani borok khoroksa chikon kuk no phano yago rojok khurokha dera rokha ke bo u borok totrao holong khawi twijlango klai thimasi hakugo niso tamane kaitor chungno hanjak laiei kaisa bai kaisa chair laiei kaisa bai kaisa nakal laiei tongthung nei bo muchungjak ingate kaisa Matthew chapter 18 verse 14 otmaisa English also it is not the will of your father who is in heaven that one of these little ones should perish kaitor ni Chuknohani Aphani Muchungma je mane khoroksa jotni sai chukya kuk phano komorthung nei bo muchungjakya bo naiya bebangno muthangjakthung nei si bo nai ge kaitoni Chuknohani Aphani muchungmani First Thessalonians bo jongno nirok pore ni mana First Thessalonians chapter 4 verse 3 ni chimi 12 jora ge First Thessalonians chapter 5 verse 12 ni chimi 22 jora o kainino nirok pore ni mana ang porlia tomoni male jora komba komo pore ke belai somoy janai ge First Thessalonians chapter 4 by chapter 5 aro kai Chuknohani Aphani muchungmani ba kaitoni muchungmani जों detail suijak rojak जों nu
hani bagai phari जों kisisa nailebano joto nirok porinei ulo sinai aba ang kisisa abono tui aroni kisa je nangkuk mani ba ang sayi baksano naka unang nirong sana. First Thessalonians chapter 4 verse 3. Ortmaisa chapter 4 verse 3. Kaito norok no omotui ke tonam hnei muchung jago norok gothar engtheng beitale beitala ta engtheng hnei bo muchung jago. Ge orotma kaito toma muchungja chuknohani apha toma muchungja borok rok gothar engui tongtheng hnei muchungjago. Haideba muchungjago norok gothar engtheng gothar engui tongtheng tei beitale beitala ta engtheng hnei kaito muchungjago. Tabo kabang masung nugo Christian rok bu haino tui khallaifu bkhai busai ganang bkhai ganang busa ganang rok khallaifu omo haimangsi sing news rok bu nugo tabo social media rok Bangalore khallaifu Hyderabad khallaifu o sikli phana kala busa ganang bkhai ganang omo hai rok mang nga sikli phana si khatai nga teitama pore wani hnei sohoro phairai nga pore lahi bara tong lai nga aro no bhui song ni ke sikli bu thui tong lai ka tulai chalai tong lai ka Christian rok no kai dor omai ke muchung jagi botama muchungja gothar ngai tong theng te sin beitala ta engtheng ne bo muchung jag. First Peter chapter 1 verse 16 over sau mo sujak tongo ang gothar ba nirok bu gothar engdi kai dor gothar ba boni besar bu gothar engthai. Get 2 Corinthians chapter 7 verse 1 over hai ni sao tabok chini thani kai to ni smai tongma bai norok sakno tumanai habeba kusu hayani ngi tongdi mane gothar ngi tongdi kai to no kiriwi gothar ke tongmani naidi nisa ge Christian rok kai to toma muchungja gobi Christian rok no gothar ngi tongtheng ne kai to muchungjago ap chuknohani apha muchungjago. Take a shot. First Thessalonians chapter 5 verse 16. Norok mang tongdi kai tor chungno tong thokui mang tongdi rejoice always khatungui tong thokui mang tong thung hnei apa chuknohani apa muchungjago kai tor chini bisingo tong thogui tongmani omo hai chungno chini bisingo rowui roka botoma bu obongkha molbrum brum ni langma molbrum brum ni tongthok mung hani bagai chung tongthogui man chung tumani mole chung molbrum brum ni langma manja o sungsaro kosto tekto srasani bagai thüiphano anglo langma ang molbrum brum ni langma manja hani bagai o thüiano bang tekirli hani bagai chung jeprono tongthogui mano nege o sungsaro tongpro chung dukho kosto tekto ngai mano haifano Christian kubui Christian जों जेफोरखौनो tongthogui tongthai tamani male जों mol chukno hao soknai chukno ha chungno naisingui dong chukno hani kokno chung wansok hangke जों tongthogui mano get Philippians chapter 4 verse 4 of Paul hai ni chau rejoice in the Lord always again I will say rejoice jeprom tongthogui tongdi ang obono sau tongthogui tongdi get Luke chapter 10 verse 20 tamani bagai जों tongthok thai phari जों nalebana 10 verse 20. Verse 20. Haipano mutai hamya rok norok ni kok makhana kha nei ta tong thok di tamoke chukno hawo norok ni mung suijak kha nei se tong thok di tomani bagi sing tong thok tan chini bumung ani bumung chukno hawo bumung suijak kha bumung tisajak kha aro ani bumung kalaha tabok jeng naidi waishu tuma ang mung kayawi
pararogo Aadhaar card bo mangkaya, ration bo mangkaya, hai bo mangkaya hangke जों tama bo mangkake matong thogle haible tamani male aro an bo mangkala tamani ni aro nini bo tongu hangke जों bahino tabuk chukno hano an bo mangkala ha chukno hawo ang tongu tamani ang chukno hawo soksinai bono tui जों tong thok thai an bo mang sujagla hangke waisa sujagla hangke te hujagya aro brumni tong thaibo an bo mang sujagla te kisa kaitoni musungmani koikta जों nailai Thessalonian ni sawo 17 verse 5 17 suri san mang tongdi kaitor जोंनो toma musung boni busarokno sanai tongdi mane bobai jepropono discuss khlaide kok salaide kok chapdi जों हाइब्ले बुसा बुमा बुफा bai kok chap khangke bebang no sung khangke bufa tong thok jago khatung jago tabo grondi mongsasuk samang khlaiyani mongsasuk kayani ba dugan thangani busarok chrairok dugan thangnai baba ang oro thangrano sayawi thangkhangke जों बियां थांखा नायटुगि तंनाय हंके वानावि फन तंनाय फन जलेनाय गमहाय हंके बुसा सोङै थांखा सावै थांखा सालायवै थांखा हंके बुमा बुफा बेलायखोनो तं hingke omono buma bufani muchungmani hingke chini aphabo omono chuknohani aphabo omono chungno muchungjago जों bobai kok sathung chini chini wansokma rok chapma rokno bono sawi bobai salaithung bono जों muchungjago Bible जोंनो परिष्कार ke saw awanadi khata thidi phiaba nini sakno kaitoni thani suri mabaike yapari tongdi जों Bible nugu kaisa nirok muito tongbai nai Luke chapter 18 verse 1 ni chimi 8 jora pore ni kinirok nai aro khoroksa mane borok haya bicarok ba bustumnai bo borok hamya kaitono kiriya haibana oro जों pore kinuk nai bwrui khoroksa randiji khoroksa sabrobro no bicar naifai hingke bo bicar naifhaimani bagui bo bono bicar khai rowani bagui se kaitono kirwan nangka tamani male bo sabrobro bicar sanfai padi जों porina leisino kisa kolok hono bono tamani lemo pore khangke जों srai ke bujugani Luke chapter 18 verse 1 ni chimi Angki jokbai Josni rungthoma borok khabai suri sanmang tongthung hnoi Jisu apro borokno phurungna bagui o rungthoma no sakha taun khungsao Jos khoroksa tongmani bo kaitono bo kiriya borokno bo sak nangya a taun no randijak khoroksa tongo bo bini thani hai hnoi koiphai mang tongo ani mungui kwrui ni kes phanangnaini yakni ano phiyokti udam sale bo a randijikno kifilui rohor graka ulok kha bising hai hnoi wansukha ang kaitono bo kiriya borokno bo sak nangya phano o jik ano tektorui tongphai mabai ang bini kesno kahamkhe paimarnai ungyakhe bo phaiui mang tongui ano tektorui lengrunai subrai hai hnoi saka a Jos hamya tamo saka khana hake tabuk kaitoni thani hopung sapung subadi hnoi koimang tongnai bini a borok ni bagui kaitor samang khlai glak diba bo omono khlai nani le da lerno ang norokno o kok sawo bo borok ni bagui daktino samang khlaiyana phia borok ni sajla a sangsaro phaiprubo poito gwnang borok da nukphai no जों oro nugu Jos mane bicarok bo sabrung ano tektoro phaini kya ani kirijagui se bo daiti ma khlai rokha ge omohaino Jisu suri sannani phurungmani ge जों suri sankha ke kaitor chini
खालायनाय ओंके काइटर मुसुंजागो बनो सानै बबे कक सालाय बबे चाबै बेबागनो खालायथों बा दिनै बोसखांनि tongku sunggo klaithung nei kaitor chungno muchungjak inke tei kaisa verse 18 first Thessalonians no thanglai pisnai aro chapter 4 chapter 5 verse 18 aro tomasa bebagono hambai rudi Kristo Jisu bai tongwi rok omo hai keno ungthung hnei kaitor muchungjago kaitor toma muchungjak oro bebagono hambai roi tongthung hnei kaitor muchungjago gesung kaitor no hambai roi tongthai soba hambai roi man kaitor je kaitor no belai kena tomanai torjaknai ani bagi bo asuk khlaika hnei belai nangjaknai ani bagi bo thikya ang boni bagi mungsasuk ani bagi bo bebag langmana roka obo u kokno torjaknai bo kaitor no hambai ronai ke je borok kaitor no hambai roi tongnai kaitor ni khairok mano teibo mannai जों kaitor muchungjago जों bono hambai roi dong बेनिखाय sanani muchungo जाय katal ongjak motangjak borok rok जों kaitor ni kok no pirthai tomani mole je borok asai katal ongyakho borok kaitor ni muchungma no khlainani nangnai ngiyake bo morkeo soknai ke kaitor ni muchungma tmabu Jisu Kristo no siwi poito khlaima bai mothangjakthung bose pilas kang borok no kaitor khlaithung hnei nei ke जों borok rok no o kaitor ni muchungma no khlairon bagui जों kaitor ni kok thaino borok ni thani pirana nangnai थारैनो kaitor ni kok thaino pirana nangnai bo phainani kok no pirana nangnai ge oni yagulo toma omo khlainani bagui जों kaitor naimatui chini jibon no chini langma no जों tongnani nangnai gothar khe tongnani nangnai ge जों sumsok bai kagui gothar khe tongnani nangnai amano kaitor muchung baidi जों bo phurungma haino bo sama haino जों gothar ongoi tonglaibani sakthalayano ge जों kaisa bai kaisa khaksanglai hamjaklai जों tongnani sakthalayano ge kaham no khlaiyoni sakthalayano ge khatung tongthogui tonglaiyoni sakthalayano ge suri mabai bo kaitor bai kok chaplai kaitor bai kok salaiwi tonglaiyoni sakthalayano kaitor no hambai roi tonglaiyoni nalaibano je kuno situation o phano phaithung je phano ungthung ephano kaitor no hambai roi tonglaiyano ge tei khalogui bo phainani kok no bo phainani salno naisingui जों tonglaiyano ge जों chini omono kaitor ni muchungma no जों khlai tonglaiyano ge paithago baidi porilayano John chapter 2 verse 17 John chapter 2 verse 17 o sungchate o sungsaro borok manna muchungma rok bebak no pairorego phia kaitor muchungtui tongnai borok khe bomol brum brum no gothang tongplainai sungsani muchungma rok sungsaro borok manna muchungma rok bebak no sungsani manaikuni paithangnai salsa phiaba kaitor ni muchungma no जों khlaikangkhe bomol brum brum ni tongnai जों tabuk sikha kaitor ni muchungma ni tabo pilas kang mothangjakno nangkernai boni pore जों tei salaikya gothar khe tongkha surisanai tongkha bono hambai roi tongkha boni kok no pirani sakthari tongkha oborok tei brum brum जों bobai nai ke phaidi जों orono tini ni bagai mothanglaisino jotono no hambai